Nikong tajung salem, ibai Akashvani Kohima, tang Ao sentong tenzüker. Tanü osang azünger Sangtam Longkumer. Tongti osangtem. Küm 2023-24 indang SDG India Index nung Nagaland 25-buba jenjang angu. Nagaland nung shisa liyoktsütsü ketangseba nung terenlok agütsü kanga nüngdaka lir ta Advisor Dr. Kekhrie Yhome ya ashir. Aser BJP legislator-temi lemtetba urban local bodies tem nung BJP nungi Deputy Chairperson tem shimtsü asoshi Nagaland Unit BJP nungiter. Osang tapensa. Nagaland-i Meghalaya State den külemi SDG India Index küm 2023 nungi 24 indang nung jenjang 25-buba ngua performer status ajangzükogo. SDG 5-buba gender equality nung mezüngbuba jenjang aser alizüng trok tashi nung frontrunner, tenet nung performer aser alizüng ana nung aspirant jenjang angu. July 9 nü NITI Aayog-i pezübuba SDG India Index sayaba nung item jenjangji shia liasü. DIPR ajanga shiba agi küm 2020-21 nung score 61 aliba tang küm 2023-24 nung 63 tashi kümogo ta shi. Maneni SDG mapa nung state-i telen ajaklen tajungba renloktsü asoshi meranga inyaktaki ta shi. SDG sentong tali tashi taitba akümtsü asoshi state-i NITI Aayog den tebilemtsü aser terenlok mapa balala indang asüngdang yasa inyaktepdaki ta DIPR ajanga metet pelaogo. School Education and SCERT Advisor Dr. Kekhrie Yhome-i yashi Nagaland nung shisa liyoktsütsü terenlok agütsü asoshi lenisüba aser ketangseba nung temelenshi tulu nüngdaka lir ta shi. Paisa shiba agi Nagaland nung Nagaland Education Administrative Service mapa tenzüka state nung shisa liyoktsütsü ketangseba nung temelenshi bener arutsü sorkar tebilemba indang ashi. Yashi nungi tenzüka anogo ana asoshi ayongba state level shisa tokten ka, Beacon School Mapping, Learning Process Tracking aser Nagaland Literacy and Numeracy Fest küm 2024 indang sentong nung jembidang Dr. Yhome-i ashiba agi center nungi yokba teyari sen timba ka ita sen atema amshir aser tanangba ishiba lendang shisa liyoktsütsü terenlok atema amshir ta shi. Maneni state nung Student Health Card tenzüka kaketshirtem anema aliba nung temulung agütsütsü tebilemba aliba indang Dr.-i sa metetdaktsü. State nung BJP legislator-temi lemtetba urban local bodies tem nung BJP nungi Deputy Chairperson asütsü atema Nagaland State BJP Unit ya agizüka pangzüngogo. Dimapur nung yashi parnok Sananluten senden nung telemtetba 11 tashi agiba nung iba ya ka liasü. State BJP-i Naga nunger kenu tejen koba ali ibai tekaraba nung tembanga arutsü indanga shisem. Party sa state sorkar dang aser shilem balala kirtem dang tekaraba nung kenu tangatetep kati arua state nung yimjung aser terenlok mapa dak temulung agütsütsü ajungshi. State office bearers aser BJP legislator-tem ita asem nung kenbosa ajuruteptsü asoshia pangjumogo. PDA nung züngsem aser PSU chairperson asoshi teinyakdak karyakartatem dang shimtsü indanga renem. Parnoki taruba state executive meeting ji November ita nung Tuensang nung agütsü ta metetdaktsü. Act East Policy, North East Economic Corridor aser tanga terenlok mapa BJP aniba NDA sorkar mapa dong ajak nung state BJP unit-i pokümtsü ta renemogo. Ibai Akashvani Kohima nungi maneni tanü osang agütsür. Nenoki maneni iba kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunger nung angatettsü. Nagaland Chief Secretary Dr. J Alami NCS officer-tem dang nüburtemi parnok dak rangloker asünung pei tata maparen aser inyakdak temulung agüja aser nendaka inyaktsü ajungshi. Paisa shiba agi civil service ji sen angutsü asoshi dang inyaker masü saka nüburtem tiptema lidaktsütsü asoshi yimsüsüba maparen lir ta metetdak ashi. Yashi Kohima nung ATI Training Block nung Nagaland Civil Service Officers Mid Career Training nung jembidang Dr. Alami ashiba agi, Iba ama training ajanga ketdangsüba nung tali tashi ichitsü ta ashi Deputy Secretary aser Course Coordinator Asali Lessei ya shiba agi NCS officers 28 tashi ADC, Deputy Secretary tem, SDO Civil aser EAC tem anogo 77 tashi iba training agitsü aser yimsüsüba aser ketdangsüba dak sendakba nung nisung 16 tashi onüktem jembitsü ta metetdaktsü. Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board, NBOCWWB ajanga tangalen nungi arua ayangertem asoshi tenüng zülokba aser temang tendangba sentong ka anogo ana asoshi yashi nungi City Hotel construction site nung tenzüka agidagi. Labour card, e-Shram, bank account yangluba aser temang tendangba sentong balala agiyonga tenzükogo. Deputy Commissioner Kumar Ramningkani mapa inyakertem dang teyari mapa balalatem asoshi metetjema alitsü ajungshi Deputy CEO NBOCWWB Vikehito Nagi ya shiba agi, Nagaland nung National Statistical Office ajanga agütsüba nung mapa inyakertem lak 6.3 shi lir ta shi March 31, küm 2024 tashi nung e-Shram portal nung Nagaland nung tangalen nungi arua ayangertem 2,887 tashi tenüng zülokba indanga pai shisem. Iba sentong nungsa Health Department ajanga tashidak balala indang jembi aser merila azükba mozü aser oset balala lema agütsü. NBSE ajanga class 10 science e-book digital contents tem kaketshirtem asoshi angati agütsütsü renemogo ta metetdaktsüogo. Iba e-book ajanga tesayuba timba, tajungba aser teperiba agütsütsü akoker aser iba ajanga rongsen kümzüktsü ta shi. Iba kaketji link https://study.koilsonline.com/ncert-science-class-10-english-medium/index.html ajanga angutsü. Maneni student aser tesayurtem asoshi taruba ita nung iba e-book amshiyim indang tesayuba shisatok dang ayongtsü ta board ita metetdaktsü. Osang tema, osang tongtitem ken lepshir. Küm 2023 aser 24 indang SDG India Index nung Nagaland 25buba jenjang angu. Nagaland nung shisa liyoktsütsü ketdangsüba nung terenlok agütsü kanga nüngdaka lir ta Advisor Dr. Kekhrie Yhome ya shir. Aser BJP legislator temi lemtetba urban local bodies tem nung BJP nungi Deputy Chairperson tem shimtsü asoshi Nagaland Unit BJP-i nungiter. Tanü osang angashiogo, maneni asenoki kendener balala ajanga ken tatemba angati.